tatou mata apone fiafi o le mata upu le o te fia tala noa i a o le fiafine au le i whaia le pue o tatou lai se fasina umori mau o le aso lua le antene ia sa e niso nganga whaolaina mai lungo o le penga ta whailang o wala au mai na tangata whai mai pen whai o se ta talo whaotanga ia whai a tulungo telefoni te lor meo lo whaolonga le upo le atua le sa whai mai e fua le saua le atua i loto mana ata nau a te lelo ta nau o sau fu whapenane atua ia nei ni tangata e mamau me nofo ai Australia ai wala au mai mole fia whaia se talo whaotanga mo taita whanongo longo tu pokalame ana whea whanongo longo tu pokalame ana whea ia whaia tu talo whaotanga o le vi inga leo le atua e leo le tauile o lau ta talo ai ta talo mai mo ngā luenga ai ta talo mai mo le onga le atua o tatu ngā lue whatasi o se tino tasi e matau tia whai ngā le atua whai le ngata i nei ia e manui e fo ia i stanga te whafo ia masalo le aso sa le o uman mafso o tai mastaso tina e whahao mai lana mori mau le e whailoa atu i nei ia o lana mori mau o tina le o whatau sanga o mai turi vai o ia i whale tonu to tonu o le sua vole to tonu po le lika mensi le to tonu o whale tonu ai o le pokalame le tae o le sane tana noa o le tae e le mwhai fun savat ai o le pokalame na pa ia i le atua o le tinale whawhetai ono le wahavenga na whaia le atua au ta talo atu lungo le kenwa ai pa ia tu le atua on turi vai o le vala ula tina whai mai ia o leo te vala o leo te tamo i lumoro o whale tamo e mai o na whale mo mafu whausole se atua i nā o e kau sau ai fwira loko fwere le pe kau whafua risi kaimi o ngā kake mawhau e ika ngā kau le au maungi sa mo o lanua fia kau sanga o mai a o lane e ka ngā kau whakawa wala au mai ngea a haru le ako pe fua pe o vahanga nā le la a matanta tutana no ai e wha mamala mātiri e tau te toi o fwira le mera wha mara o le tele o mai ia o nei sa wala mo stasi ngā le i mai panis mai laro mai e wha awhetai mai ona o le tamao le ainga mo faisi le vona mai tu solo ngari ile wa varu tau sa wa fatau sanga lo wa varu tau sanga lo ngari ai wa over tu male varu tau sanga o la vele vai o tamao le ainga i le ma e se ko nga ma e maka ukie ko nga ma ai wa fai ele tu veni matina ora nga nei le fai mai pasta o le usa vati a me sa le sa vati a o poka la me le so sa o se mere le na fa tele tatu vi inga i le tu onai o mea uma e fai e whanau o le atua o se vi inga leo le ali o le tau telo ai o le sau le atua ono le iei tangata o lai kongeki le iei tangata o lai kongeki o le iei tangata o lai pipi o la tu loto o na fai le atua vavenga amen tatou whalongolongo ai le upo le atua e se matau tia o le atua ia tele ni tala mana ia mani fe auta ua ma se mani mori mau le lei e vi ia i le atua o tano fonofo fape a vi ia le atua o ia to tas le ua whaia mene e leo mawaila le mana wha malo lo le atua ia le la tato o ne fiafi o wa sau ne whalongo le upo le atua amen hallelujah o le tato o tu la le fiafi nei hallelujah o wha malo longa healing ia tono le ua sisila mai lungo tato screen ia ua malo lo tato ua malo lo tato a tu sama le maule lungo o le Isaia 5 ua malo lo tato o na whaamalava ua malo lo i tato a le la tato o ngai upo le atua e ina i fesiri se luo te fia a mata ia whatalo whatu tato a inga mai whafo pia whapea laua on mai tato ia whaaftaitele ia whaafiloa ia tu uma uompa anga ministry so se tunu o la langi ai luo ni fesili o leo te fesili ai ona o mei o le tutupu yaso uma o fesili mua whaapea ai se a e alai ona vave ona malo lo ia se tangata ia sesi tangata ia
ai se a fo ia lai ona fiu istangata tau sa ili fa malolo ngale malolo por asa mafuanga lai ona vave ona malolo nisi a o nisi fo o sa ili tonga fiti pea mai de fia tau sanga ia matupu me fo le pe o ye maleita o fesin mo mona e sa le no sa warisi vave malolo ia pela mo maulo tano no tuai nisi o fai le tu vave malolo te mi fa fose a onis a fua ye o fia tau sanga o dio o fia tau sanga o fea ngai sa ilia tu le fa malolonga sa ilia tu le fa malolonga al watu le vai a sa wale stangata ne ya hio fa fose silongo lua ai se a e alai ona vave ona malolo isi tangata fato asau ne ya fa maoni e le fa maoni le leile li ai malolo a o isi tangata wa leva na lolotu o isi o poutu to se kalesia a wa fia tau sanga o mamai even ka fai fe au o isi fai fe au la tala no fa malo longa au la ai mamai o isi fai fe au la o la fai masingi vai mamai koko a la tala no fa malo longa o isi fai fe au la fa e o la tolima e fai e fa malo longa au ma kwa mamai ia ona iwa engalana e a ona tantou tala noa ole tala noa la ele la ufa soto le fefe nei tau tala noa saoa i le divine healing a le atua divine healing po ole whaamalo longa pa ia whaamalo longa ole whaamalo longa ta ua whaamalo longa le atua sa ele tatou serious po le a onga tu ufa solo fo ile fina ngalo le atua mo le tangata ia malo lo ia tele mano no iwa hengo upo le atua peta ele ngata ina whaalinga le atua le fo ia isi wa henga taua wafu wau na to avatu le mta upo whamalo longa ai maise e taua mo tato uso a kanesia ia tunu i fafu taua mo tato a ingalo mai mo mai ile halu le tautale halu ai ni usila le halu al mai le halu fiti le wa maton ta pena malo sa ili pe fa pe feona mai halu fana usamo le fiti te wa fifa Australia, America, fea lavo. Fa foto mo Samoa, mo tuape pesi al fama. A faila ole mai mo mais tangata ole mau siamo le tauta. Ele ole ko viki po a lavo to nga siamo mo wai. Ole upu le ale atua. E te malo lo wai. Ale la tatu tala no ai. E a nga foi mo tatu wai e lavo te mi oso mai o isi tangata o fai mo lato mai tu mau furu. Ska mai fa la kwa fulu, ska mai fa kimu kwa fulu, ska mai fa kanga me kwa fulu, ska mai mingoyo kwa fulu. E ko kikia fa i po mar fulu ya so uma masinga uma be e ang sa o kwa e le ko ke ro e fulu. Ai o i a fa pe na ona mau e so tato mana, tau te malo lo wai, e fa malo longa pa ia le tu. O le mene ta o divine healing. Divine healing is the Spirit healing us. Or a spiritual healing. Longa winga ole mele ta o fa malo longa pa ia. Ole fa malo longa le nganga mo tato. Lona winga pe fa fa ngofi. Ole fa malo longa fa le nganga. Me ta ole fa malo longa divine healing. Ole fa malo longa fa le nganga. E le o tala noa i le fa malo lo ino tato nganga. Ai o tala noa ole fa malo ele o tala noa fa malo lo ino le nganga o tangata. Ai o lo tala noa o le whaamalo longa e whaale anganga. Say amen? It's not talking about the healing of the human spirit, but o lai kala whaamalo lo ino le anganga o le tangata, ai o le whaamalo longa o le mea whaale anganga. O le mea whaale anganga le whaamalo longa lewa ai e mata, a o le mea mata utia e malo lo e tino lai maa. A fa peo au e a fa ina o fatu ngao o fa malo longa ele va ai o fa malo longa fa le nganga a o me tupu e malo lo e me faitino malo lo fatu ngao malo lo e suka e malo sirtino. Amen. O fa malo longa la divine healing is the Spirit healing us or spiritual healing.
o le whaamalolonga pa ia le atua po le whaamalolonga wha le atua o le whaamaloloina le nganga o i tātou ia po le whaamalolonga wha le nganga o lona winga pe a whaupu whaamamalama atili o le whaamalolonga o le whaamaloloina o le tangata lai mailona tino i le whaamalolonga le vaia le atua. Amen. Wai le se si a fata talo whaamalolonga whape ia le wo o me pikongo ule le whaamalolonga e pai mai loa malololo. Ai, o whaamalolonga whale nganga le vaia maka ae pe o le emo le matanga yoia kamanga. O le lau tatu tata no la titi whaamamalama ne whaamalolonga tatu watu ala ia le sa ili po ni mafuanga la ia ona le malolo istangata a fo ini mea e tatau ona tatu ta ofi ai pe fe on tatu receiving pe maua tangata lona whaamalolonga. Melua, divine healing is not being healed spiritually. Ole whaamalolonga whaale atua e le whaamaloloina whaale anganga. Ele o le whaamaloloina o le anganga. Ai o le whaamalolonga e wha le anganga. O le whaamalolonga o le whaamalolonga wha le atua. O le whaamalolonga e wha le anganga. Ona aisea, ona o le me whaia le mana o le atua. E whaamalolo le mana o le atua tangata. Tasi le vaenga e tatau so se tangata mai. Ona ia tani tonu. O le whaamalolonga o le me patino e whaia le atua. I lona lava mana. Ai aire criteria ta tauna whaamalia ina o na saua leo le lava mana e malolo ai so stangata ma. O whaamalolonga fo i whaale atua e le whaavasenga ina whaamalolonga lea ni mea kau mai. Se mai la poa whaapela i le whaamalolonga lea atua pele atua a ua kele ngā mai. E lea ua le pa aua ku iei whaamalolonga ua le ngā whatia whaamalolonga nā mai le aise me whapenga o le arko i ngā mai mai la kiki, mai feololo, mai la poa, mai kele, o la lava koe ngā fōringa mai, wa oisi mai e tete lei o la tau ingoa. O la ngase, wa kensa mai, oi ka fefe, wa kaure oki, ka au mai lor kensa a whapea, ka au mai, ia o le fiwa, ia ngā la whaingo fie, le ai, e ma whaianga oki ka ngā kare fiwa. Wa e sile se tangata fole wa fiva ke o sau pe o fale kongu ma fofa. Ava ko fa ma e ma fo wa ko nga o mai o fiva fai ai. Ma ke ya le fale kongu ma fofa. O le mai ya o le mai. O fa malo longa fo le tua o fa malo longa. O lona winga o fa malo longa fale tua. God kinds of healing. Ele fa senga ina fa malo longa le po le ari tua nga ma. Mai ngungu mai suka, koko mawalunga, mai sela. So se ko ngā ma. E ma whai e whaamalolonga le atua. Delta variant e lau sau ngei. Ia porko viki suiva. Ia porko viki ruas furu. Ia po angis ko viki pe o nungar kouse furu ko viki. E ma whai e le mana o le atua on whaamalolo. Say amen. Hallelujah. Mai ku mau so se ko nga mai e mau sa mo wai le mau e kungu o kangaka papa e mau e kungu a poringsia ye sa mo. Le mai o le fe e ngi mai fa pena. Wa fa ngo ola o le fe. Ya o fa o over le ma fa o me le fe o sa ngo futanga. O le fe o le pa e ai lo foi po ese mai ka o le ula Wa le o mo ola me mo o le pa nga fo ye vai. O le pa o alava mau ngo ese mau mai ese o fai ngo ai tangata ai le ma fai e no suia le marsi anga fa malo longa le tua sei amen o fa malo longa la le tua o fa malo longa e fa malo lo inai e ia lava o le tua leva ai mata a o lo ua yai le taime fai e fa malo longa e ia lava ngata ua tau na fa maria ina i va henga le va o le tua martanga mai ia por va le tua matangata o resi mai ia no ngā lai wa isi tangata o fa malo fa pe a fa malo lo ko le malo fa pe ma kwa le ma se fa un le fe au fiu fa malo lo o ke le ida ne ai pe ma kwa pe o fonga fa le se fulu ma o lunga fa un fe au por la ko ai le o fe au o fa malo lo
O le atua e ana ia whamalolonga. Ai ei le vaenga e tatau ona whai. E le tangata whakakainga lawa ur whaifi au. E ka kau o ngā mua mua. I le vaenga e tau ur whamalolonga po le divine healing. Awa a saus tangata whamalolo ai o ke le iloa. Ia o le angela mea la ka whai. Ia mō tātou umalava o le tuspa ia e le o whaapea mai e speso ka ngaka whae e lima marolo e mai le sose ke usiano whātou tua e ma whaia oe o na whae e lo ao wha marolo i nei se ma se amen o le sile me tau on tātou loa e whamelo divine healing e le o se mea kauru mawhau divine healing is not mental e le o se mea kauru mawhau o lan mafuanga lei ona fai mai ele o le whaamalo longa ele o se mea tau ule mawhauwhau. Ona o le nei le tū, mua, e aona sila fia tangata uma, o le atua, ele o se mawhauwhau. God is not a mind. God is a spirit. O le whaamalo longa la, e whaalea nganga, langa o le atua, o le nganga. Ele faare mafau fa malolonga ona tasile vaenga le ona tuai no maloloni stangat e fika yo la ko mafau e feso ka yo la ko mafau le hai o le nganga o tangata e feso tai le nganga o tangata ile nganga o le atua e feso tai mai le nganga o le atua ile nganga o tangata ai e fa maloloi na ile tino o tangata o le sila le vaenga ta ua te tau no maloloi ona ole e tau ma mala mai tātou a hinga o le tō matino kerisa. O le wha malo longa e le o se mea tau ilunga i, o le mea tau tonu i. Amen. Ona o le atua e le o se atua o le mawhauwhau. God is not a God of mind. God is a spirit. Whamai o le atua o le nganga lava ia o e tā pua i le atua taun tā pua i le mawhauwhau. Tā pua i le nganga. Amen. Tā pua i le nganga. O le sila vai ngata ua lea e tatau ona mamala mai tātou. Sos tangata e mai, po sos tangata sau ni whaise tatalo wha malolonga. I o tātou malmalama, o le divine healing, o le tua inga wha malolonga, o le atua ana. O le tua whaia. O tātou o veso, o tātou o waa, o tātou o ipu, a o le atua e ona mea, e ona wha malolonga. A whahe e whailo ulima, a wha malolo ina se mai, e le tatau whapea. Praise the Lord, fingers down. Miti whae ko ni mamalo lo le mai. Aisea, e ka kaunga ka mimika aisea, langa ila o haue onga. Mo sos tangata la ve whae onga lima, e halanga malo lo onga yele mele onga lua, yele mele o tupu le vale, wa mafu onga saule atua, whai le vavenga le. Tasi e me e o lo tangata wha malo lo, e o mana tua la wali ia to fitunga fuluenga senda Yesu. Ai ora uli o mai foi mai so mai Jesus Yesu sorry fai nga mako malo mai e o iro ngo makukuria uma ke mongi ro ngo ava le ho ke mon kusa lo mi miko fe me kai wo ke mon ava mai Yesu se au ko ke mika menga au to te oli le na ai oli o to lo o tu si o to ngo le rangi wa u ko ngela so o fe me kai au o so ska ia nga nga ya nato male au ri nga sene Afe mai Yesu, au atou te oli ile na, ina ua ususta i mai nganga leanga i ate o tau, o la me o fai whapea. Anga isi so o whamongo whapea ku Yesu, sorry. A kinga inga kakari kurike mongi afe mai o fie fie. Ona ole tuturi ina o te moninga whamalolo ina o mai, o le mele no mo le malo le atua. Ai o le me whenga tau na mo o siavono, o le tusia o le tusi ina o le ngor tangata ile o le whapavau. Nono wingala, o le mea tau na whai tātou uma, manuia stangata pia, praise the Lord, ia fo iatu ia te ore vi inga. Wa e wha ina hauru, nei te me whai atu aire mea lea, wa wha manuia ina ista stangata. Amen. O le sila le mea tau tātou mamala mai, o le atua, o ne wha malo loe le atua tangata, ua wha malo loe le atua tangata, e hui mai le human spirit. O le atua o le nganga, e saula le atua o i o le nganga, e feso o tai le nganga o ta ua, o na malo loa i le o le tino o le tangata. So tangata mai ala, e le tatau o na ia whikaina le atua i lo na mawhauwhau, a e feso o tai lo na nganga i le nganga o le atua. God is already there, is already here. So se mea iai le atua, o le atua omnipresent.
A fai o reka kalongi mai se fia se furingi usira kaimi ngei a le foi ta talo ta tau mo mai sa mo taimi nei e iai le atua i e iai o i le taimi tasi e sia God is omnipresent e ma fai nga apia le atua so se me taimi tasi o le atua mata utia na hallelujah o va engala i e te tau ona tātou malama ma sila fia ina ia fa pe na so soani te le a tātou mene u fa malo longa ona o ini stangata fika ma fo pe so walu ala ile pe makai o man tua le to ina le sa avelon tali la so wa fiu la so fa mano lo le mano lo ai sa lo Yesu wa lo to ina avelon tali ai fai mai lo Yesu asa me ala ngale ona one le fa atu so stangata fa e lo na lima ise tangata mai o le na tangata o fa e le lima e tatau ona fa atu lua e tatau i le o lai mai ona ia te ia le whaatotua aisa o le whaatotua o le whatu leo o le whamalolonga e pei o hau ale eiso o whatu ua la me o tupu pēa whale tonu le whatu ia woifi ngā whakua whale mai o whale kongu whaku ia o reise si mea o le whaatotua la ale eise whaatotua e oki a kon me reise me kupu o le whaatotua la, o le whatu lea e mawhai o na tutupu ai mea uma. E o le mana whamalolonga, e ngā ioi mai ona o le whaatotua, e sau lea tua i lona mana through faith, e hala i le whaatotua. Aisa, ngā pau wale o le mea fia i lea tua. A whai o au e mai, a whai o te whaatotua, ngā pau wale o le mea saua i lea tua. Saura le atua e ala i lo whaatotua, e ui mailo na nganga i lo ua nganga, e ala i lo whaatotua o ngala e pinge i lo me mano loa i lo. Amen. Se le whanma reko iwa, a matan tatu tantanoi nei tusi. A leo tatu loa, divine healing, God's kind of healing is not mental. E leo se mea kau mawhawhau o le whamalo longa whale atua. Divine healing is not being healed spiritually, but it is spiritual because it's being healed by the power of God. O le whamalo longa por whamalo longa whale atua, e leo le whamalo longa whale anganga, ai e whale anganga. Ona o le mana o le atua na te whaia. Sila la ile mareko iwa, lua se fulma le tonu. Moko, e se manga ile, tatu atu e opo mai mo, mai stangata mai ua, au mai e le atua, le mta apune tala noai. Ona o lo tele nei tangata mamai ia le ngata i lea ia o le halu o siama le halu e New Zealand, Australia, Amerika, Fiji ia o ngale maua nei e sesi ia nei a onga ia whaimwha manuyanga ia i la tau a o iei whamai ma reko mtau po iwa ia ona e sila le fia whaitau na mai whai luosu maritolu tato whaitau whatasi ai pia whai maua ia ona feta lai atu lea o Yesu i ate ia. A whai ua e mawhaia ona whaatotua. E mawhaia mea umalava i le whaatotua. Le lau toi whaita wina. Ona feta lai atu lea o Yesu i ate ia. O ai ia lea. Ta māloa lea ona la tari i lea na mai whamanolo. Ona feta lai atu lea o Yesu i ate ia. A whai ua e mawhaia ona whaatotua. E mawhaia mea umalava i le whaatotua. E leo le i le whaatotua, ai i le whaatotua. O le upunga i le, e whaasino i se tangata. A whape o au e whaatotua, o lo whaatotua lai mawhai ai. O le tala lea, ai whaita wina i le tala lea. O le ale mele ua mana o Yesu a sue i. O na tamalo lea, na alo e avelona tali ia Yesu a fia malo lo. A le tala le Yesu na tau li tamaloa. E le whai a Yesu, ok, ka kia mai i rango hau le i le mana le i le pule hau e pule hau hau ko mai i le lau pingi a kua le hai. O le tala Yesu na whai tamaloa. A whai ua e ma whai o na whatotua. Sesi whao punga pēr paraphrase. A whai pēr o leua sau, o hau leua sau tamaloa e mailo na tali. A koe sure kiki kala Yesu whai ngofia mamla mai tatou. E mwhai whai pēr ku Yesu, ea. Ai ke whakua kua la. E mwhaila ngai whakua kua.
Wa le usau ne te malo e mai a Yesu lo no tali fi malo lo a fa mai tala Yesu a fai e mafai ona e fatutu. Follow mai ko marisi kala Yesu a wa e mafai a me uma I le fatutu. O le a lava me fai ngata e mafai a I le fatutu. O le a lava me tunga e mafai I le e fatutu. O le mai o tamale tau mai pa uso o pe folinga mai mahliu. A oso al sami pa usami, a oso al kafkafa le afi, ia lai fai saka pa u refi. A oso al lai fai suavai e pa u ia kongore umu. A po fea lava me iai e pa u le lai tinga ina, o mai lo mai ia Yesu. A fai maritala Yesu, a fai ua e mawhaina e whatutu. Lona winga, o le fa atali Yesu pe o le hase tali mai ar te malo. Na ona fai mai ar te malo, le fai polusu malfa, ua mele ukupu. Fai polusu malfa, tato fai tau, ia? Ona alanga lo lea o le tama, ua fai mai maletangi. Lea li ie, ua ou whaatua tua, ia e fesoa soani I lo ule whaatua tua. Amen. La fesile Yesu le fai tama, a fai ua e mawhai ona whaatua tua. E mawhaia mea umalava I le whaatua tua. Lala mena tupu fai purusufa. Pakangi ke malo maalanga. Ele pefa pe ke malo. O Yesu, o fakua. Feso soange mai lo le fakua. Nga uma ko kalanga ke malo, bam, malo lolo. Amen. Ele fa pera nga malo lo ona ole malo Yesu, le sa fa tali Yesu pola se tali I. Ole tali nga sau I ua o fa atotua o nga longa hita I loma. Ngā longa wakoro Yesu o le ata manino na le tau mai ai o le tala whawhetai ai a Yesu o lona sau noa whaapea whai mai le whamtalanga Yesu e mawhaia mea uma e fia mea mawhai mea uma so se mea e mawhai o le a fwoi se mea te whaapea I fo e le mawhai e mawhai a whai o oe o tangata whaatotua e mawhai langa o oe e whaatotua. Ma Yesu e mawhaia mea umalava I le whaatotua. Ta mā, tina, atali I a fine o ai lama tangata e whaatotua e mawhai mea uma. No winga o le whaatotua o le tala noa e le eisa mea o wa ai atu iai. Ai ua tala noa, ua iai le mea. Aisa, onga e mawhaia mea uma e le apala ielanga o le mai. So o se koi ngā mea. Hallelujah. So o se koi ngā mea. To tono le a inga, to tono le nuu, o le vāma le whānau, so o se mea e apalai e langa o lau whai mai Yesu, e mawhaia mea umalama. All things are possible. E mawhaia mea umalama. E fia mea mawhai. Mea uma. So o se koi ngā mea mawhai. Hallelujah. Famelo tala lusufa ona alanga lole o le tama o le tama o fai mai maretangi lele ie o fatu tua ie e feso soani I lo u le fatu tua lua lima o sila fia Yesu o tau fetuli mai le moto tanga ona va tu le o ie le nganga le anga o fa pe atu ie te o na le nganga ngu ma le tutuli o te fai atu lava ia te oe ina e alu I fafo ia te ia awa fo e te toe alu I tonu ia te ia o la spirit le ngala ves kamalea o le nganga o ngu ia ma le nganga o lea o tutuli o le kukuli kusalae e au le ia karinga e lengi fafikauri o kupo e kong e le o kafengi vai kafe o la manga ia un karinga a me kupo le ngonga se mea e pe fa penga ora fai mai ke sau fai mai ke sau ku se kukure le langonga se mea o le si mea ngu e lua me e na vele usole e la vele nganga ngu e la vele nganga o le tuturi hallelujah e le fa pela o kukuri uma fa pela ke va ilo skul fa pela okay mongin me le ai nga ese case se ngala nga kukuri se kanga o se kanga le lo penga fase sisi ia o makua nge fa le kong kalu mal pangi ngo o le pangi fa le kong ala falo o si fo kanga ka fa pe ia kalo me ngo male mo ia le u ka le fa le kong ala ka o le ka le mangi ngo ka
ai le fa peore nganga kukuri uma o le fa peore kukuri abari ku fa pe o ke mong ka ko kuri o ke mong ka ko re ku ke mong nganga va ko ale nganga tu tuli mare ngungu ia ro ngau ngale ko le ko ngengo o kamare au ka kala e lam va fata ita ingale mo so stangata a fai e ma fai i le nganga ngungu ma tuli e ma fai e mai suka a fai e ma fai e inga fai i le nganga ngungu ma tuli e ma fai fo inga palai le mea lekas i Delta variant ka ko ingi sina fa fonga mai a isi solo a inga le mata po e tu nei Samoa fai o maua tau a inga Delta me o le upo le atua le te malolo ai le aise me fai ngatai le atua hallelujah ole meta ua le pu e mai i fai upo le usu martolu ole meta ole fatu tua a saule tua i le mai e sau ina ua fatu tua ele ui mai le atua fa malolo ona fa pea e a inga le atua tangata lea ele saule atua fa malolo ona ua au le leite le tangata le mai ele saule atua fa malolo ona e milionea tangata le mai kasian me leng saule atua fa malolo through faith ole fatu tua e la inga saule atua ele saula le atua e saule atua ona fatu tua e hui mai ile human spirit e saule atua ile fesotai mai o io le nganga ile nganga o tangata ona malo lo ai no le ile fatu tua so ole vai ngata uola e tau on fatu tua e tau fatu tua oi tau fatu tua lo sunga pe afa pe lo positive lo test o ke thing of for my positive lo test o ke ka u fu le o ki wa lo fa pe o ka fe ole a va venga me vole ta o ta to so ka i sile mo skari o mai o to fa ma o mai o to ia ole ka kalo ku ia ko nge ka sanga amen me vonga le mai u po le tu nei fa lo to tele wa le fa pe o ni sile io fa ma io le u sala la ia tanto le ngai ma ia mo ia fulu ke urkinga ia mai se me fa pe hallelujah si le salamo il fitu salamo il fitu okay ia ona e sila lo le fai polusfu pa fai wa o ye salamo il fitu fai polusfulu ia tato fai tau mai ia wa ia awina atu lana fionga ma fa malo lo ia ilato malave ina ai na ilo lato malaya o la mele awina o le upu okay fa fonga mai tato la inga o le tu Martino Keriso ile fenga inga tuai o le upu le e awina na awala mai perfecta o le upu le atua na awina mai ine vai taimi ilalo o fenga inga tuai under the old covenant. Hallelujah. Ole upule nga sent ilalo ifo ole fenga inga tuai po le old covenant na ala mai perfecta. Saule perfecta mai ua o mai la fionga yova. Saule perfecta o sauma la fionga le atua. Ole upuna le atua ilalo fenga inga tuai na awina mai ngo perfecta. Na awina ala mai perfecta. Ai ole upule ua awina mai ile terminei ilalo ifo ole new covenant por fenga inga fou. Wa awina mai o Yesu Keriso o ia lava le upu. Fa vong mai se senga o le upu lea na awina teme fenga inga tuai e ala mai perfecta rona winga o le famtalanga e sau perfecta ma le upu mai se upu mai le tuo na alu perfecta ta mai la fionga le tuo na alu perfecta ta but ile teme nei fenga inga fou o le upu le o sau teme nei o Yesu Keriso awa o Yesu o ia o le upu. Lona wingala a awina mai o ia o le upu. He is a living word. O ia o le upu e ola o Yesu Keriso. Fa mai Yesu le se ilanga auso la unga tu Yesu atu long tangata o fa mai lo Yesu ilanga vaenga aya oto ko ke le fia o e fu vaenga la a fa mai lo tala alanga vaenga ya te o e amatu le ie fe amatu ia o ia te o le upu le ola. Jesus is a living word. Fa mai le yane mo mai saile amatanga le upu saile atu le upu le atu fo le upu
O Yesu ke riso I o le upu. He is the living word. O a wina mai la le upu lea. O Yesu ke riso. Mauti noa. O ia lea. Wa malolo ai tato. Le tato lunga le kako screen. By his stripes, we are healed. O tato malolo I whaalava lava o Yesu ke riso. O le upu la le lau awina mai mo tato taimi nei. O le whai upu la le lo se furu. Whai mai. Ua ia awina atu lana fionga. His word. Lana upu. E tau ala atu perfecta. Malolo ai leo tangata. Tau e whaasao mai la tau mai le malaia se manu a ho iai. I lalo la le old covenant sa a wina ai le upu e hala perfecta. I lalo le new covenant a wina mai le upu. Wa sau sao le upu. Jesus is the living word. O ia la e malolo ai tatou. O ila e tau mai e mo tatou. E le so stangata e te tau ona malolo. Te tau ona malolo. Hallelujah. No mo mau ia te oe se taso tina mai I le atunu I Australia. Ia o tina leo whalua mata no mas tina lea. Ia se teimi se aso pe atara whengai ona mai mole I tina malana tau tinonga. O le tu mai osolona I totonu. Au malolo. Toe whesotai mai le songa fua. Ai fai mai pasta so usa vale ko fafo. Vai no usa vale. So usa vale ko fafo fai la ukana ngolanga le whanono mai fo mai. Alo usa vale. Fai ngā lea tua. Ai sa me o fai e whaapea, ai sa o le mea o whaapito lea tua le ai, o le whaatua tua e fua I et sa o lea tua. Amen. Pore ale mai o tangata fai mai o whaasanga e kua le lima, ai aka le whaakua kua, ai ka kuu I maroko le whaakua kua, e umar kausange o whaerua e ua e kua loko lima. Ai a whaapea o le arko inga ngase mo kaukia, ai o le teime e whaakua kua, ke au, bui, vai loko lima o ke au sa whaapenu. Pero kala leska malo yang o waku seku au ka aru seku ia ele ai se me fenga tai le tua sa o le sa no ngana sa o le mo ngana le ngana le ke san pat ai ale ai se fa tu tangata e ko e a fe ai loe e sa o le fengo fime o me le tua por a foi no tanto lo mar tanto malama o le tua matautia o le tua ma losi o le atua e pule o le atua mamana ai ale ai so fatu tua le media e ko ia fia ka vai le mamana o le atua no winga o le famatalanga e ui mai le atua ina ua fatu tua tangata fa mai Yesu e mfaina fatu tua awai ma faia me umai le fatu tua all things are possible to those who believe wai lava tu ngata au le temia te tono fatu tua kupulo va venga inga. See amen? Hallelujah. O ngai fasi ke pura ia le laka ko fai o kuai. Au isa pengi masau api. Mai ka ole kusi na lo kusia. Kusia. E kusi so sangue e kiu ai le mai. The cure for all diseases. Ia ngal fiku mau yo ka wak mau mua fa mau lalo e soto sfulima luo sumaleono. E soto sulima luo sumaleono. I am the Lord who heals you. Maulo na lua e soto luo sumartolu fa upo luo sumalima. You shall serve the Lord your God, and he will bless your bread and your water, and I will take sickness away from among you. Jeremia tolu fa upo ono. Fa maulalo wa er kai me fa long ko wa ka la ko mai ia e ka nga polo langa o le vai la au kong wa le medicine le mai mo ma Jeremia tolu fa upono. Behold, I will bring to it health and healing, and I will heal them and reveal to them abundance of prosperity and security. Jeremia tolu fa upono. Salamo se lau mal fitu vai polus fulu lenka kwa karangoa ngei. Salamo e fatasi vai upotolu. Fata otros fu fitu vai polus umalelua. Ma le teu teu no me fitu vai posuma lima. O mauia e lenga al pauia mau fatal fa manolonga. Ai anga ngā ele mau au pikia mai ngai mauia. E fai mau vai la au. Ke lo mo tangata mai.
E ke vailanga ako ferua em fe ve alu ia pia e alu avenga fangfala au. Alu le fongo e alu avenga fangfala au. E mo fa mo ka por fon ke o kar kai milanga langa e lu e ingo e kongo fongo fala au. A ke le fa le kongo va pe e wangaronga ingulang fala. Longa winga. A fai fa pe na tau singa tangata o lona so i fu e fala au tino nei. O lesi o fala au silila nginga ola. O le upua le atua. O vai la au sili le mo tatou. Vai la au le ngo malolo ai. Ngai foi ke ala mai mo mai. Ngai wa malolo ai. Amen. Okay. Va ko singa ngai vai ngai e tat fai puai. Ole o nei va enga e tau tatou lo. Le tatou lo fa malolo longa le atua. O le me tau le nganga. A na sau le atua sau e sau so ta i mai lona nganga i o tatou nganga. E ala i lo tatou faa tuatua. A mea le fai mai le tuse e peru. A le ai se faa tuatua. E le fia mai le atua. Langa e fia sau le atua e fai se me mo tatou. A faa amlave. E le lope fa fenga sau langa. Le il me le tupu tangata. Le se faa tuatua. Le se faa tuatua. Pela uso o lenga o lunga le faa alai mo Yesu. Nga faki ma o ngalu faki ma lisi ngalu. O umar fia professor o kiki e vaai. Au vala au ya Yesu. Kua lolo Yesu lo va mai o fea o iai no fatutu. Amen. Okay, me vai murmura tato fai utuai. How to receive your healing? How to receive your healing? Fa pe feo na e talia pe te mawaina fa malolonga o lewa e sau nei fa malolonga leu fail vala au fa malolonga leu fail tatalo fa malolonga ai o fesili e fa pe feo na e mau fa malolonga. Fa pe feo no mau how to receive your healing fa pe feo. Fa pe feo no mau fa malonga. E lima ngai fa ske pule o kalongo koi la fa vave ko la o kalongo o sai mai tatou haleluya. Fito hatalo fa tasi lo to ma fa yai o le kai ya umro fi fa lo. Le kai ya or kai mi fi anu. Sai mai langa il mele mana ole tua e vatu mo tatou le ngata leo na tatou ainga mai fafo malo la sai. How to receive your healing? 5 steps. Step number 1, ask God for what you want in Jesus' name. Vala au le tua me le te mana o i le suafa Yesu. Ye le tua fa mo le o le te mana o mira fa malolonga o lo fatu wa fale tonu le si spito. Wa esi fa ko mai wa fa akaku wa fa le kong. Wa lua mo o atris fo yo wa mama ye po kaule work le pa mo ngor toto. E te vala faske mo mola e te vala au ile atua ana suafa Yesu ka u me ngai ke manga oi. Lua step number 2, believe you receive when you pray. Melonga lua ia e karikongu ua e maua pe e kakalo. Say amen. That's faith. Fato tu na a fai so skanga ka mai ta toua wa positive le test le tua o vala watu le suafa Yesu wa positive le test o te mana o mia ra fa manong lua faske pulonga lua ia e tatalo ma ia e talitonu ua e maua le mea ua e mana o ai. Step number 1, ask God for what you want in Jesus' name. Ia e fai le atua se me te mana o ai suafa Yesu. Step number 2, believe you receive when you pray. Ia e talitonu ua ia oi ua e maua i le teime te tatalo ai. E tatau ona e o i fa mau foi lalo ngā kafkafa ngale maule o le mare ko su tasi fa polusu fa. Mare ko su tasi fa polusu ma fa. Fa mai fa polusu ma fa. O mea uma tau te ole atua i le atua ia o tau tatalo i nā fa atua ia o le a maua o na faia lea e o tau. Faia lea e ia mo tatou. O se faske pulonga luanga e maua e tangata fa malolonga ia e talitonu ua e maua ina ua e tatalo. Faila fa malolonga le te talo ia e ioe ua e maua. Hallelujah. E tatau ona e talitonu mai le ta ele lo loto o le mele na e filifili te vala awai le atua ua avea o se mea tō tino ia te oi. Ua ia oi te mina. You must be believe in your heart that what you desire is yours to have. Ia e loa ua ia oe le mele na filifili te tatalo ai.
specify la mele ka ka ngol fa malolonga la lava ko nga mai na lava ko nga mai mai vai mai lima mai kua mai yulu mai faku mai mama mai sela ia mai uma fa penga faske pulo makolu ia e makwa pui pui lo mafofau mai le masa salo faske pulo makolu ia makwa pui pui lo mafofau mai le masa salo. Hallelujah. Guard your mind against doubt. Ia e makwa I loa ia e lavea I mai oi mele masa salo me ore tatalo wa mai oi ia a kongu ai ore upure a kongu ele o se fatu tua. Hallelujah. Me nga kau masa salo ole aton. Na ko wako faskepu umel mo mua ia e vala au le tua swafa Yesu se mete mana oi. O sa mene la uma. Faskepu nga lua ia e taritonu o ia o mele te talo ai. Say amen. Faskepu nga kolu ia e lave ai ma e kango pui pui lo mafofau me masa salo. O mea uma ia kau ke mau fa malonga how to receive your healing. Ia mea ia ka kau ka ko loa mau ka ko fa malonga. Faske pulonga fa ia e fa fetai lo ile atua ile taimi lava na ua faia e ia mo oi. Amen. Constantly thank God for the answer and what He's done in your life. Fa fkai lo. Nga nga kakalo ia e lo wa pui pui wa fa mau ese lo ma fo ma masa salo melo lo fa ftai ale tu o malolo ftai o malolo by faith I'm healed. Hallelujah. Fasikepu lo lima ia e mauti noa o au upu marau ngai ngoinga ua tutusa lelei malau tatalo. Las fa ka ngoleme. Le wo ka kalong e ke manga mi fa malonga. Ai uma fa malonga, la sa fa fa e ki nga ma ya. Ele o lainga la upu ele o lainga ele upu male, marta talo. Wala umo nge fa fetai le tua o malolo, fa fetai le tua o malolo. Ai fe si de la sa fa long, wo se su mai. Ki nga ma ya lo ko. Pe ko nga va nga na tauna mamla mai ta tu Hallelujah. Faske pulong lima nga. Ai va ai le la ko la ko faske pu fa uma tato. How to receive your healing fa pe fe mo fa malolonga le tato ia mua. Faske mua vala au ile atua ia pe fa ile atua se met o e mana o ia le swafa Yesu. Lua ia e talitonu ua ia oile me le wa tatalo ai. Ma reko sukasi lo sumal fa o le makua a ngoa o maunga so stangata ma. Hallelujah. Faske pulo kolu ia e loa ia sao mailo ma fofau ma masa salo. Wal melo masa salo o iska ngaka uma faitalo la to ma ia ko ave fai pele. Ia sao lo ma fai pele fai mai e fa fe kai ile atu ia nga awala ua ma fai nga sao wasi lo makua lele malanga pele ko le fa fai fai mai awala le atu no awala ki aporo ele so se kaula se sa mo fa ke bongi ele se awala mai le atu ia nga fora ka ngo ko po fa longo ma se fo fa kaula haiku ele se awala fa le atu melo nga fa ia e loa fa fetai lo ile atu wa malolo fa fetai le atu wa malolo say amen mal fa ske pulonga lima ia i loa kukusa la unga ngoinga kukusa upu kukusa markakalo o malolo se ku ngora no ki nga o mai o ki nga mai nga fa ka kalo kasi piko piko ki nga ko ma si piko so ele se fa ku nga me fa tu o mai o malolo sala wa ka kala mai lo fa tua ele afa inga por alme kupulo kingo awa e loa wa e malolo ona ole upu ale tua. Hallelujah. A faila wa fa fonga mai ta to ia pe pisia tauta New Zealand o uso a kalesia ia o uso a fa fe ngainga o le tino kariso a fai wa positive low test fa skepu ia lima e mau ai le to manga mai le tua.
Amen. O lo fa atua sa wai le atua. O lo te tununga na e te malolo ai. Pe vai maila tatou, pe vai masa, pe vai vas. Ia e ke karikonga e whai le atua mo ai. Say amen. Whai fu whanau lo mais tangata mai suka. O wha malolonga. E wha se lau tosu valu na mau o tono tuspa ia. Ar menge tau te loa e se wha maone o le atua. Wan se ka kalo i tātou le atua mo le wha malolonga swafa Yesu. God is already there. He is ready all the time. Lau i le mawhau o le atua o malolo. Me ngā le e tā ua e tele melea. Ia leo tātou mawhau. Mani masa salo. I le atua lava ia ua kako malolo. O kako malolo. O le fōua maila na upu o tātou malolo. Lono winga. E le aise mea kau o se masa o salo le fina ngalo le atua. I le atua lava ia tō tasi. Ua ia i loa ua tātou malolo. I le kaimi e whai e tātou tātou. Whātou tua. O ila stangata mai o mai mō mai. Fia ni whai no mera ni usila. In tangata Samoa tino ke riso. Whai wai mai mō mai positive lau testo. Fia lau whai tangata ni usila. Ia e loa Australia, Amerika, Hawaii, Fiti, Fea Lava, ia e loa e te malolo. Wha mau au ina atula na upu, wha malolo ina i tato. Ia e loa, wa e malolo, swafa iso. Ai whatua tua mai lai le upu le tua. I le pō nei pēr whapeo, le te mai mō mai o nati ngase. E te whatua tua le upu le tua, e whai e le tua mō. E sia, langa nai au tawhatafa le tua, nai a oe le tua. Pea whapea le te mai mō mai ni usila o tātou a inga mō wō o i lavas tangata o positive lan test i le tauta variance le saungei. Na ia oe le atua. Na ia oe le atua. Hallelujah. I le mawhau o le atua ua tātou ua already a malo lo tātou i le taimi e whai e tua tatalu. Me le tau e whatou tua. E o ngā fwoi mō tātou sos tangata mai lava au al masasalo. Au al masasalo. Hallelujah. Au masa salo. O le mele ta te ofoi o nai. O istangata faola ina o tai fia tau sanga o mamai. Ai sau ngei el kanga kai le faola. O istangata fia tau watu le good news ngei. O istangata ia malolo mai lunga upenga te whailangi whatua tua. E leo tangata o lewa faola. Leo tangata o lewa faola. E to tele nei tangata whapena o le mai mō mai. Ma malolo le upu. Ai leo tangata o lewa on faola ina. O leo tangata o isi tangata malolo nei vai aso tion tua. Tangata whatoa mata na o lewa fia tau sanga o mama. Ai o le taimi el whalonga le upu. Malolo loa. Ai sa me o vaveng malolo o whato tua le upu le atua. O au ina atula na upu. Wha malolo ia i te lato. Tātou funa ia o tātou tono la ingo le tua. Le ua o tātou o tātou wa. Inu o tātou sua malio manuia o le tua. Wa mea uma i o tātou lo. Mai tāna tu spaia o le ngā lua e whanua e taun mua i maua ia le fua. A whai ngā lua tātou, ino tātou manuia o le tua. Manuia tua mana isi tangata. O e tangata mai mo mai, o lo whatua tua le upu o le tua. O lo whatua tua le upu le tua mai lunga le kako screen. By his stripes. E leo whapea mai, o na whalawalawa, o le a maloloa, ua maloloa. O already, o iai. Pauana le mele, whai tātou, tuu ia tātou whatua tua. Maloloa tātou. Ia, whamanu i tele le tua, hallelujah. A whai o e mai mo mai le whiawhin nei. Hallelujah. Matu ngā lua tu samo nei. O tātou ahinga kālesia, ahinga o le atua, ia ahinga i tino, a whai te maua mai nei a onga upo le tua, ne whiawhi e whatua tua. A whai positive lo test tātou tu whatasi. Le ama talo atu le a uso po tino ke riso samo nei mo o tau umalawa. New Zealand, Australia, Amerika, Fiti, Hawaii, ia o Afrika, Kanata. Whea lava se tunu o lo mai mō mai eima o nei uso ma nei tangata lo ngā lua whawai teimi ia te talo ina ia lave ina pe o tau e le tua. Wala watu tātou a inga pe whauna tātou tutula i mai. Whai tātou talo whapito le whiawhi nei. Hallelujah. Wala ut foi tātou a inga mai mō mai. Whai o kaku kongeki whakasi whatou tua. Lo tātou loa o le divine healing a le atua. Po o le whamalo longa wha le atua. E le whika le mawhawhau tangata. Ai o ia o le nganga o le atua o le nganga e sau o ia i o tātou nganga e ala i le whatou tua. O ina ala e whaia i le atua me uma. Hallelujah. Ia mana mia si mailu o ao tātou a inga.
Ai mai se fo tātou lo mamai mai fafo. Atunu mamau. E si ia lo au le atua. A le la upa ia tu tātou mea puata. Hallelujah. Praise God. Au Yesu ai ngai faf. Ai me tele fa leo tu Yesu te talo fa pitoa mo tatu ai. Hallelujah. Si ai lo leo ma fa tatu fa talo fa malolo. Glory, thank you, Father God. Mato te talo le fiafin nei le atua. Wa mato vala au le mana po le authority po le pule mai le atua ala ia Yesu Keriso. For ina mai fa penaru mato tau atu matu ina tuai. Le nei lava mana le la upu ala suafa Yesu Keriso. So se tasi, so se tamao, se tinao, se talio, se afafine. Wa mafatia po wa positivo la tau tesu tonu New Zealand, Australia, America, Fiti, Hawaii. Fe lava tunu la lange le maua le mfono mato tauina. Mato tatalo i le suafa Yesu Keriso mfale au ngaina ni mai. Ni siama mafuai siama le tau taverente matua fa umatia. Koviti suma le iwa i matua fale au ngaina. Waina au na le atua tangatolo au ainga. Le atua wa afia nei fa mai. O mato tatalo matutu le poli nei. I le suafa Yesu Keriso Nasareta. E fale au ngaina ai. Nei siama mai lunga ya te lato. Ai atu fa saulo toina i lato. I le manolo lava suafa Yesu Keriso. Fa fetai lava le atua le manolo fa malo longa. O ista se fatu tua ia te oi fatu tua la upu. O ia lava le nao le afaya matupu i va venga nei po. Mai sela, hallelujah, mai ulu, tino tinga, mai po na iwi ngungu. O alava tu ngā mai ese le mawhamatala ina le po nei. Le atua le eise mai e whaimata i ate oe. O mātou te talo mwhatonu le mana o suafa Yesu e whaleo ngā ina. Ai mai se o le siama o lo wa sau pole vai rusi o lo whapenao na vese e tunu atua oi. Ia matua whaleo ngā ina. Ma whasau ina mai eilau whanau. Eilau pui pui ngā manu. Lau angelo e pui pui eilau whanau ina ia whapenao na manu pui pui ia. Whaleo ngā ina ia whamai umai le mana o suafa Yesu. Whaftai tele le atua. Whaftai lau whamalolonga iei la tau wafia. Whaftai lau whamalolonga iei mai suka, mai puka, mai yulu, mai vae, tino ti ngā, tino ngā ngase, hallelujah. O alava mai ese, whaftai ua whamaloloina i la tau. Whaftai tele le atua ua whamaloloina i la tau, le manolo suafa. O lau upuna whetalai ua au ina atu whamaloloina i la tau. Wai se whatua tua i atoi, ua malolo le manolo lava suafa. Whafetai tele lava lo mātua tua. Fo yatu le vi inga i ate oi. Hallelujah, fo yatu i ate oi lo lava vi inga i me uma wai whaia. Ia vi ia oi le atua e whavavau. Whavavau lava. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen, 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 amen. Hallelujah. Ia vi ia le atua nea fiafi. Hallelujah. Fo tama tato pesele tato fai wai. Whawhetai ua mani e matai vai. Tato whai wai lea. Hallelujah. Malo lava leo sai, malo le lo tere, malo fwoi malo si mani lea fiafi. Hallelujah. Si e tuilo wa ao, tato whawhetai lea ia ta maa. Wa ia au mai au wala esi. Wha malama i tato ula na upu. La mea leina vave na malo lo tangata ina ua kongeki lea tua, lea nganga o lea tua, ala le whato tua. La mea tua i eni malo lo nisi, e le o mautonu lava ma mautulo no loto. Ftai tu tonu mufato o tua i lele. Whawhetai lea ia, whawhetai lea tua, whaifo e tu lai mau i eise ngase whawhetai lea tua na wai malo lo. Tai lea tua, wa malo lo, ma lia mata vai wa malo lo. Thank you, Lord. Ua mali e mata e vai o ai e le tangata ua e ama
lava tama, tai lava Yesu, tai anga paia. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Dad. You are so good. Hallelujah. Five time. Hallelujah.